tiyatroda yabancı bir sahneye gittiğimiz zaman, yani biz kendi aramızda deplasman deriz. Deplasmana gittiğimiz zaman sahne tanımadığımız, bilmediğimiz bir sahne ise hemen ilk iş, daha salona girer girmez sahnenin ekosuna bakarız. Çünkü ona göre sesi vermeniz gerekir. Yani en arkadaki seyircinin bile duyabileceği seviyede oynamanız lazım. İşte burada da tabii baktım. Bu sefer seyircinin buradan bağıracağım. Burada da güzel bir eko var. Yani şimdi bağırıyorum, bakın. Ha! Hey! Çok güzel. Çok başarılı. Asey! Güzel yapmışlar arkadaşlar gerçekten. Tarih kokuyor.